Yes, mutahi wetu odi hankore media kandi koko mbe nabwambele the day is today olwa kabiri olwa kanana olwa mukaga netuba twinaho sports roundup hano hankore media. Of course, without wasting any time katandikiraho kandi omuhereza nibanyita Lucas Dean Arinde. Of course, transfer speculations nitandikira omuklabu y'abatahi bitu aba Barcelona babaze kubane bakora basika chona balioni bakora bucyo kihembe kuramba basa kubane basigninga gumwana katano kumanka Memphis Depay emyaka abina mushanju eyobukuru ompira ogwa sente abena gutera omuklabu ya Lyon konka contract yabaze kubane expiringa. Of course, club ya Barcelona ekikwereka ngo yasa kubane ikora cyone kikubasika kurangu ya signinga ogumwana okumanka Memphis Depay aha Bosman Lou Depay akashambiraho club ya batayi bitu aba Man U PSV so abena shambira Lyon so anytime from now nakubana igita club ya batayi bitu aba Barcelona. Ejuka Barcelona eremigo kubane signinga Jorginho Wijnaldum akuruga omuklabu ya Liverpool free transfer akugira ngo club ya batayi bitu aba PSG yabasa kubane basinga amani yabasa kubane twara Jorginho Wijnaldum. Uko kwetwarugayo club ya Chelsea omuchambi wa Chelsea okumanka Callum Hudson-Odoi nawe aliyo nakora bucyo kihembe kurango yabasa kubana funa citizenship ya Ghana. Then abase kubana shambira ihanga eri Ghana gumana Odoi club ya ihanga ya Bungereza tiribaze kubana rimweta umumpaka eza Euro so kimuletiremo ekitekerezo cyo kugira ngo nabasa kuba nahindura citizenship and of course ihanga ya Ghana nisa kubana rimuhereza citizenship abase kubana atera ihanga eri Ghana. Then yo timu ya Leicester City ahali Umbongereza iliyo nekora cyone kikubasika kurangu ya randinga ogomwana katano kumanka Odison Edward okuruga omklabu ya Celtic milioni just milioni 18 za pound ijuka Arsenal ebenenda Edward konka club ya Leicester ya wasakwane basinga aman so anytime from now club ya Leicester City nekubane randinga ogomwana katano kumanka Odison Edward. Then yo PSG nayo iliyo nekora cyone basika kurango ogo mushija wakatano kumanka Donnarumma emyaka 22 eyo kurunzaro ya Italy yabasa kubane muhereza contract Donnarumma mpira ogwe sente abena kwatira omuklabu ya AC Milan so club ya PSG wanyuma yo kujangu Keira Navas last season akaba atari hamtindo ogwe yugwa burijo club ya PSG nicebaze kubane teka amani kurango yasa kubane funa gumana akatano kumanka Gianluigi Donnarumma. Then Wese Barros omushambi wa Real Madrid abadi haroni mu Arsenal yargo yagumye batayi bitu aba Arsenal ya jango ogomana Mikel Arteta nakubana afuka omutende chiwoman anytime from now so babase kubani bagumisiriza of course Mikel Arteta matwini mu myaka nkebiri kubgahati nakuba na pekinga of course naba omutende chiwoman haliya omuklabu ya Arsenal. Then yo club ya Juventus haliya of course haliyo musela elione ekora cyone kikubasika kurango yabasa kubane isigaza Alvaro Morata emyaka niyo 27 eyo kurunza la Spain mpira ogo sente na gutera mu club ya Atletico de Madrid but as per now season eje wira jimazire Aaron mu club ya batayibito aba Juve so Juventus elione ekora cyone kikubasika kurango yasa kubane funa gumana Morata permanent deal yabasa kubane mugita club ya yabasa kubane gita club ya Juventus. Kandi we omutende chwa Man City okumanyanka Pepe Guardiola yargo yakakasa krunji ngwenda kubani baleta gumana Jack Grealish okuruga omuklabu ya of course Aston Villa base kubane funa replacement wa Grealish okumanyanka Emiliano Buendia base kubane mwiha omuklabu ya batayibitu aba Norwich so chikumanyisa ngo club ya of course club ya Aston Villa eri open club kangunetunda gumana katano okumanyanka Jack Grealish. Then yo club ya Man U batayibito aba Atalanta bargoba jangu nibenda milioni 5.2 za pound kwikiriza ogomana wakatano kumanga Christian Romero defender kurebuka ngo igata club ya batayibito aba Man U ebenereta milioni 3.8 za pound konka club ya batayibito aba Atalanta babasa kujangu club ya Man U base kubane yongera musente base kurangu yafuna ogomana katano kumanyanka of course Christian Romero yabegitaho club ya batayibito aba Manchester United, the theater of dreams. Then Bellerin club ya Atletico Madrid nenda Hector Bellerin Moruno ogoku ni number 2 wa club ya Arsenal. Of course club ya Arsenal atechine interest mugo mshamba kumanyaka Bellerin so club ya batayibitu aba Atletico Madrid yabasa kubane teka hodiri yobkade abiri ameza kurangu yabasa kubane funa ogomwana akatano kumanyaka Hector Bellerin abasa kubana akoranka backup oba namba 1 oba namba 2 wabatayibitu
batayibitu aba club ya Atletico Madrid. Kieran Trippier club ya Man U ne mwetaga so nishonga habaki batayibitu aba Manchester aba batayibitu aba Atletico Madrid babase kuba ne ba Sendro Amisho bakabasa kuba bagateka mwana katano kumanga Hector Bellerin. Of course, then former Arsenal coach Arsene Wenger yargoye akakasangu aino kwikizangu club ya Hungary ya Bufaransa niza kuba nitwara chikopo cha Euro 2021 bishuka ngo of course abatayibitu aba Bufaransa nibo ba defending champions aba World Cup. So ago mutayibitu kumeka Arsene Wenger yargoye akakasangu club ya batayibitu aba Bufaransa badiyo mu pole position kurebeka mba hangura embaka eza Euro 2021. Of course ni gona anyineho almost transfer speculations nagandi agakura baraba make. Of course nibanyeta Lucas Dean and Ankole Sports. Subscribe YouTube at following Facebook the Lucas Dean otakaruka Ankole Media webare kuba notureba.